Crkva Svetog proroka Ilije u Česteregu počela je da se gradi 2007. godine. Ovih dana ona, a i sama porta, dobijaju svoj konačan izgled. Ovom prilikom jerej Mladen Majkić izvršio je kraću retrospektivu. Nalazimo se u porti hrama Svetog proroka Ilije u Česteregu, čija izgradnja počinje 2007. godine. Temelje ovog hrama osvetio je episkop banatski gospodin Nikanor na slavu Svetog proroka Ilije iste te godine. Nažalost, radovi su se previše odužili i traju dan danas. Uz pomoć svih dobrih ljudi i Božji blagoslov doveli smo izgradnju Svetoga hrama do završne faze. U toku je izgradnja ikonostasa koji ćemo, ako Bog da, postaviti do kraja 7. mjeseca. Ovim putem pozvao bih sve ljude dobre volje da se odazovu u našoj akciji, jer se hram finansira isključivo dobrovoljnim prilozima. Hram kao središte našeg duhovnog života i ogledalo našeg pravoslavnog i hrišćanskog identiteta nasušna je potreba nas svih i pokoljenja koji nam dolaze. Ali moramo da kažem još jednu stvar. Dobro je poznato i kroz istoriju, a inače i u praksi, da izgradnja jednog hrama traje godinama, decenijama, pa čak i vekovima. Vi ste hram sagradili, ali džaba hram ako nema vernika. Kako je stanje sa vernicima? Da li dolaze i da li se ovde služe svete liturgije? Slava Bogu, ovde se obavljaju redovno bogosluženja i slobodno mogu da kažem da sam srećan jer je hram iz nedelje u nedelju sve puniji. Ljudi su prepoznali naš rad, zaboravili su neke stvari koje su se dešavale i okreću se crkvi i Bogu. U uređenju crkvene porte pomogli su i učenici osnovne škole Petar Kočić, učestvujući u sađenju sadnica drveća. Hoću da naglasim da smo u saradnji sa osnovnom školom Petar Kočić ovde iz našeg mjesta posadili nekoliko sadnica, ali to je samo uvid u jednu veliku akciju u kojoj će također djeca da učestvuju. Posadit ćemo još mnoge sadnice kako bismo ukrasili dvorište ovoga svetoga hrama. Ova priča ima još jednu lepu stranu. Uz pomoć dobrih i vjernih ljudi, nakon nekoliko decenija ponovo se zavijorila naša državna zastava u ovom mjestu, a po prvi put u istoriji ove parohije okačili smo i zastavu Srpske pravoslavne crkve. Za sam kraj starešina hrama uputio je lepu poruku. Crkva je zajednica svih nas vjernih i svi su dobro došli, nikome, kao što rekoh, vrata nećemo zatvoriti, ma ko da bi bilo.